Ahora lo único que tienes que hacer es cerrar el zipper, doblarla por la mitad y irte de jangueo. Mi nombre es Tommy Hernández y esto es Trends para Manifiesto. Hoy vamos a hacer una cartera clutch súper fácil como esta. No necesitas muchos materiales y es posible que tenga gran parte de ellos. Regla, zipper, hilo, máquina de coser o aguja para coser a mano, tijeras, vinil o algún tipo de tela rígida, alfileres y un marcador. Vamos a usar la regla y el marcador para hacer un rectángulo de 11 por 14 y luego recortamos. Tenemos nuestras dos piezas de 11 por 14. Ahora vamos a fijar el zipper. Vamos a colocar la parte exterior del zipper con la parte exterior de la tela en el borde más estrecho y colocamos alfileres. Luego de esto lo que vamos es a coser en el centro del zipper, ya sea con una máquina de coser regular, una puntada recta o con una aguja de coser a mano con una puntada lo más pequeñita que tú puedas. Ya cosimos el zipper, el último paso es cerrarlo, ¿verdad? Para tener un rectángulo, pero algo súper duper mega importante. Necesitamos abrir por lo menos la mitad del zipper para luego poder voltear nuestra cartera. Aquí ya yo marqué la media pulgada que vamos a coser. Vamos a coser en estos tres laditos, 1, 2 y 3 con puntada recta, ya sea a mano o con la máquina de coser regular. Voy a poner unos cuantos alfileres para que me ayuden, pero como este tipo de tela no se deshila y es bastante rígida, no necesitas poner muchos alfileres. Pues básicamente esto está ya listo. Cosimos en los tres lados a media pulgada. Yo recomiendo siempre que en las esquinas cortes en forma diagonal para que se haga más fácil cuando volteemos. Simplemente terminas de abrir el zipper, metes tu mano y volteas la cartera. En este caso no necesitamos forrarla, ya que es una tela suficientemente rígida y no se deshila. Voltea bien en las esquinas y si necesitas ayudarte con unas tijeras o algo punzante para que queden derechitas, bien volteaditas, puedes hacerlo. Ahora lo único que tienes que hacer es cerrar el zipper, doblarla por la mitad, irte de jangueo.